Cześć, witajcie na kanale kochamzabawki.pl. Dzisiaj pokażę Wam specjalny zestaw do dekorowania tortów Lalaloopsy. Tak wygląda nasza Lalaloopsy. Włosy ma jak chiński makaron. Cała jest zrobiona z plastiku, więc łatwo będzie ją umyć już po zabiegach dekoracyjnych. Mamy tutaj plastikową spódnicę, która wygląda jak przepyszne ciacho. Przystrajamy nim Lalaloopsy. Do zestawu dołączone jest specjalna foremka, z której możemy przygotować małe ciasteczka. Specjalna masa plastyczna do robienia ciasteczek oraz 2 pisaki do dekorowania ciasta. Pisaki te są wypełnione żelem z brokatem. Tutaj mamy biały żel, który wygląda jak lukier. Teraz drugi pisak. W tym pisaku mamy zielony krem tortowy. Tym sposobem możemy udekorować całą sukienkę. Jeżeli efekt Wam się nie spodoba, wystarczy, że to zetrzecie, umyjecie i możecie zacząć od początku. Jeżeli efekt Wam się spodoba, możecie go zostawić jak tylko długo chcecie. Ten zestaw oceniamy na 5 gwiazdek. Jest naprawdę super fajny. Jeżeli chcecie zobaczyć podobne zabawki, zaglądajcie na kanał kochamzabawki.pl.